Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫутҫанталӑк газӗпе ҫыхӑннӑ 3 инкек пулнӑ. Унта 11 ҫын сусӑрланнӑ, 3-ҫӗн пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑх ҫеҫ кӳтӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Шӑпах кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен йышӗ ҫулран ҫул ӳссе пырать. Ҫӗнӗ ҫуртсем, микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, промышленность предприятийӗсем аталанаҫҫӗ. Вӗсене пурне те кӑвак топливо кирлӗ. Анчах та ырлӑхпа пӗрлех ҫутҫанталӑк газӗ инкек илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра профилактика тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Газ колонкине тасатни, сывлӑш туртнине тӗрӗслени служба тивӗҫӗсенчен пӗри ҫеҫ. Унсӑр пуҫне газ сӑрхӑнса тӑма та пултарать-ҫке. Кӑна вара куҫпа курма ҫук, ятарлӑ приборпа ҫеҫ палӑртма пулать. Газ плитипе котела хӑйсем тӗллӗн ҫыхӑнтаракансем те пур. Газ хатӗрӗсене вара ҫулталӑкне сахалтан та пӗр хутчен пӑхса тӑмалла. Кун пек чухне укҫа перекетлесси ҫинчен шутламалла мар. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, газ хатӗрсен юсавлӑхне тӗрӗслеме хӑшӗ-пӗри патне лекме йывӑр. Кунашкаллисем республикӑра 100 000 яхӑн абонент. Ҫавӑн пекех газ пӑрӑхӗсем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. 1000 ҫухрӑма яхӑн пӑрӑха улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. «Газпром» межрегионгаз Шупашкар тӗп директорӗ Киамедин Мифтахутдинов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакна тӗп юсав ӗҫӗсен программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫласан аван пулать. Анчах хальлӗхе тӗп хулари икӗ нумай хутлӑ ҫурта ҫеҫ тӗп юсав программине кӗртнӗ. Ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.